Tempu badak Timor-Leste sei sai membru ASEAN, tanba ne'e kandidatura ho númeru sorteiu 14, José Ramos Horta promete sei hadi'a vida setór privadu bainhira Timor-Leste adere ba ASEAN. Kompromisu polítika ne'e kandidatu ho númeru sorteiu 14, José Ramos Horta hato'o iha Tasitolu, Tersa ne'e, bainhira hala'o kampaña ba dala ikus. Nia mós afirma liután katak problema barak mak oras ne'e setór privadu sira sei hasoru. Tan ne'e atu sai membru ASEAN mak tenke prepara kondisaun ne'ebé di'ak ba sira. Kampaña ikus ba kandidatu ho númeru sorteiu 14, José Ramos Horta, hetan seguransa másimu husi PNTL no observadór husi nasionál no internasionál, inklui CNE. Madalena Horta, Donansiano Magalhães, STL News.